Anting mo rin po parang alantala ding sablang ming lalapit keka. Ban manakit kapatawaran ang puanbie. Lalapit kami keka kaniting masipit a pamangailangan mi. Aduan mi keka yung kambilan at ingatan mo kami laban king COVID-19. Amig dalang dakal kasakitan kaya kami at may kamatena karing dakal at tao. Aduan mi ngeni keka, ing balikdan mo kaming mitmong lugod at yatchat me kaya kaming makawulo mong gamat. Intakot mi king sakit at kamatayan, alilan mong kapanayan. Pasiknangan mo yung kasalpantayanan mi at palusukan mo yung masabal mi, king metong at metong. Ipanalangin mi ang tabayanan mula, ring taong mitutukan manintun panulo, para kaniting makayawang sakit at mampat king pangakalat na. Bendisyonan mo yung sablang pa magkapilit mi, ban mapupus na iting pandemya king bansami. Ipanalangin mila ring sablang lilingap, karing misalunan, ban makasuyula karing masakit, kambening belwan at masabal. Pagkalaman mo lang kabulasan, king kaisipan at katawan. Pasiknangan mo yung pamagtagulaling ding sarili ra, king pamaglingap karing masakit. Mula paboren miyayawa kaniting sakit. Ipanalangin mila rin ang miyawa na, kumayap na lasanang malalagwa. Ingatan mula, retang lilingap karela. Pagkalaman mo lang alananggang kapainawan, detang may ngayaw na biye. Pagkalam mo kaya kaming grasya mo kareting masakit a panahon, ban magobra kaming miyabe-yabe para kakayap ding sabla, at ban makasaup kami karetang mangailangan at pakakalulo. Manano na sana, paulining masabal at pamagmalasakit mi para king metong at metong, mikabyos kaming alang kasasagkulan, kaniting krisis. Layon tayra na kami, king pamagbayong lubat kabanalan. Tiaduan mi king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Lalam na po ning kayampunan mo, magsakdal kaming magkanlong, o kabanal-banalan na induning Diyos. Musana pisawiling aklismi keka, king kakulangan mi. Nune, bagkus mo king ikabos king sablang panganib. O maligayat kanunwana na Birhen. Amen. Birhen de los Remedios, induning kapaldanan, San Jose, San Rafael Arcangel, San Roque, San Lorenzo Ruiz, San Pedro Calunsod, Santa Rita Nicasia, San Agustin, Patulunan ming Santa Monica. Kinlagyunig pat ni nga nakat ni Banal na Espiritu. Amen. Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Lucas. Papuri sa iyo, Panginoon. Noong panahong iyon, nagsalita si Jesus sa mga tao tungkol sa paghahari ng Diyos. Pinagaling niya ang mga may karamdaman. Nang dumidilim na'y, nilapitan siya ng 12 at sinabi sa kanya, "Paalisin na po ninyo ang mga tao nang makaparoon sila sa mga nayon, sa kabukiran sa paligid, upang humanap ng makakain at matutuluyan. Nasa isang ilang na lugar po tayo." Ngunit sinabi niya, "Kayo ang magbibigay sa kanila ng makakain." Sumagot sila, "Wala po tayo kundi 5 tinapay at 2 isda. Kaya kailangang bumili kami ng pagkain para sa mga taong ito." May 5,000 lalaki ang naroroon. Ngunit sinabi niya sa kanyang mga alagad, "Paupuin ninyo sila ng pulu-pulutong na tig-50." Gayon nga ang ginawa nila, pinaupo ang lahat. Kinuha ni Jesus ang 5 tinapay at 2 isda. Tumingala sa langit,
at nagpasalamat sa Diyos. Pinaghati-hati niya ang mga ito at ibinigay sa kanyang mga alagad upang ipamahagi sa mga tao. Nakakain ng lahat at nabusog. Tinipon ng mga alagad ang lumabis at nakapuno sila ng 12 bakol. Ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Hesukristo. Ngayon ay ang dakilang kapistahan ng Corpus Christi o ang dakilang kapistahan ng kabanal-banalang katawan at dugo ni Kristo ay ang pagdiriwang upang pahalagahan ang ating tinatanggap sa banal na misa at sa ating pagkukomunyon ay ang dakilang katawan at dugo ni Kristo. Siyang tunay na tao at tunay na Diyos. Pinahahalagahan ang magdiriwang na ito, ang kabanalan ng ating tinatanggap, dahil ang aking katawan na handog para sa atin, at kalis na may alak, at sinabi niya, ito ang aking dugo, inumin ninyo ito para sa ipapatawad na mga kasalanan. Kaya, ang ginagawa natin ito bilang pag-aalaala sa kanyang dakilang pagsasakripisyo at pagmamahal. Ang araw na ito ay ang pagsamba sa ating tinatanggap na komunyon na ito ay si Jesus mismo. Ginawa natin ito dahil una, para sa ating kaligtasan, ikalawa, dahil sa ating pagmamahal sa Diyos, at ikatlo, dahil nais natin ipakita at ipaalaala ang mukha ni Jesus sa ating sarili at sa ating kapwa. Ngayon din ay ang araw ng mga ama. Ialay natin itong Eucharistia bilang pasasalamat sa lahat ng ginawa ng ating mga ama para sa atin at sa pagdarasal para sa mga pagpapala ng Diyos sa kanila. Kaniti pong kikatang kapag masusyan, pagkiabetala ka rin kikatang panalangin, ding makatuking intensyones. Pasalamat na rin Mr. and Mrs. Dino and Luz Pabustan at ding senior choir. Birthday Thanksgiving Daddy, Josefina Reyes Perez, Mais Adaghel Mahinay. Special intention, Adrian and Maria Lourdes Tapnyo at Eddie Perez. Iling, Lourdes Nukup, Alma Tuanyo, Mario Supan, Remeji Mateo, Lina Bonus, Bel Trinidad, Lerna Panganoran, Gregorio Canda, Anita Chente at Jesus San Luis. Antimurin ding sablang kaladwa king purgatorio ding kaladwada di Monsenyor Damaso, Robinson, Death Anniversary, Maridi, Inocencio, Paquito, Roman, George, Mario, Cristina, Jesus, Matilde, Vicente, Dante, Bonnie, Diosdado, Corazon, Rodolfo, Gloria, Pelino, Nida, Elmer Portidays, Jose, Juana, Juanita, Jasp, Mackenzie, Alfredo, Alan, Angelo, Ocelito, Abier Sr., at Antolino, Romero, Brigida, Angelita, Librado, at Jesus. Ingkakatampong kapag masusyan ngeni, panimunan ng Reverend Father Oliver G. Yalong, magkiabiatampo king dalita pamuklat.
King lagyo na ning ipa, ang puaning anak, ang puaning banal na Espiritu, Amen. King ginuman tabe ake kayo. Pagmasusyan tayo po yung solemnidad ning katawan at daya ng Kristo. Corpus Christi nga tamo, corpus et sanguinis Christi. Papasyag na ing manatiling banal ng presensya ng Ginoo king biyatamo. Presensyang makayawa, presensyang kakalat tamo, king ugnayan tamo kimbalang metong. Kanitingal doon timurin, panalangin tala ng kakatang pengaring lalaki, mabiyataya ing kapigaganakan at kapasalamatan karela. Sadya tayong kakatamong sarili, kaniting kapag masusyan, ganakan tala ng kakatang agawang pamikasala, at anting metong ng balayan ng Diyos, manyawad tamong kapatawaran at sikanan. Ginong Jesus, King Eucharistia, may nakit kang paralan, ban manatiling kaya bemi king dalaning biye. Pakalulo, Ginoo, pakalulo. Pakalulo, Ginoo, pakalulo. Heso Kristo, King Eucharistia, pepakit mo kaya kami, nung makanano keng lumingap at may biye-biye para keng metong at metong. Pakalulo, Kristo, pakalulo. Pakalulo, Kristo, pakalulo. Ginong Jesus, King Eucharistia, pisasan metongan mo kami, anting kaya kang katawan at daya. Anting metong a komunidad, ining kasalpantayanan at pamirake-rake. Pakalulo, Ginoo, pakalulo. Pakalulo, Ginoo, pakalulo. Ing Diyos sa mayupayang totoo, pakaluluhan na katamo, at kimpangapatawad na rin kasalanan tamo, itala na katangan sana, King Bie Alanganga. Amen. Ligaya king Diyos, king kakatasan, at king yato, kapayapan, kahit taong kayang kaluguran. Ligaya king Diyos, king kakatasan, at king yato, kapayapan, kahit taong kayang kaluguran. Sariling banwa, Diyos ipang mayupayo, pupurian dokot parabayan, maligayan dapat sa sambat, pupurian dokot parabayan, maligayan dapat sa sambat. Diyos sariling banwa, Sikpang mayupaya, pupuyan dapat paramanan, maligayan dapat sa sambat, pupuyan dapat paramanan, maligayan dapat sa sambat. Ligaya king Diyos, king kakatasan, at iyato, kapayapan, kahit tao, kayang kaluguran. Ligaya king Diyos, king kakatasan, at iyato, kapayapan, kahit tao, kayang kaluguran. At iyato, kapayapan, kahit tao,
manalangin tamo. O Ginuming Jesucristo, sa sambanda ka, ikang mabibiyebusan miging sakramento ning katawan mo't daya. Kaniting Eucharistia ikasana, ing maging sikanan ming bibiyebye, king misteryo ning kekang pangayatsu. Adwan miya sana, king ipa, ayatsu banwa, ing pirasong tinape ni galang pamisagsagan na lugo. Adaon miya sana karingke kaming kapatad, ing metong abiyem itugtog, king malugod na kasuywan king kayarian. Anong luka mabibiyat magari, kambening ipa, at ning banalay espiritu. Metong muking panga Diyos, manggaman king alangangga. Pakiramdam tamo po, king amanunin din. Pamamasang ibat, king libro ning Henesis. Migdalayang tinape at alak, i Melkisedek, aari na ning Salem. Antina ning parine ning Dios, akakatas-katasan, nga nang pepanuan kang Abraham. Manano na sanang i Abraham, panuana ning Dios, akakatas-katasan, amiglalang king banwa at yato. At bipuri yasana ing Dios akakatas-katasan, amin iya tagumpekeya, laban karingkeyang kasalang. Kanita, pigkalub ng Abraham kang Melkisedek, ing sikapulo na ning sablang pibandyan, akeyang asamsam. Amano ning Gino. Salamat, king Diyos. Pari ka kapilanman, king pangapari ng Melkisedek. Pari ka kapilanman, king pangapari ng Melkisedek. Kapilanman, king pangapari ng Melkisedek. Tamo nga to. Pari ka, kapilanman, king pangapari ng Melkisedek. Sinabi na ning Gino, king ari akana kong Gino. Lukluk ka king banda kong wanan, ang gaking agawa ko lang dalpakan mong bitis, dingke kang kasalang.
Manibat king Sion, ing ginu kayang palawakan, ing gabon akekang sasakupan. Kasalang king kayang kayupayan, kaya kalang ipailalam. Kapilan mo, ing pangaparin ng Melkisedek. Pari ka, kapilan mo, ing pangaparin ng Melkisedek. King Aldo, aarapan mula, kaya kang kasalang. Ding memalen magkusalang ika ing karelang saupan. Ibat king sagradong bundok, ding kayanakan. Datang lang anting ambun, ning abak, bankeka, makiyagum. Pari ka, kapilan mo, ing pangaparin ng Melkisedek. Pari ka, kapilan mo, ing pangaparin ng Melkisedek. Ing ginu, kaya ka ating yang pangako. At iti enabaywan. Ngana, pari ka kapilan man, king pangapari ng Melkisedek, karin ka mabilang. Pari ka, kapilan mo, ing pangaparin ng Melkisedek. Pari ka, kapilan mo, ing pangaparin ng Melkisedek. Pari ka, kapilan mo, ing pangaparin ng Melkisedek. Pamamasang ibot, king mumuna ng sulat San Pablo, karing tao, Korinto. Ing turu abinye ko kay kayo, tinggap ko na naman, tinggap ko na king ginu. King ginung Jesus, kanitang benging mi pagtaksilan niya. King wane ing tinape, pe pasalamat siya king Diyos. Pe miraso ne ing tinape at ngana. Itiya ing katawan ko, amidaon para kay kayo. Daptan nyo iti bilang kapigaganakan kanako. Antim mo rin kay badang mengan, kingwane ing kopo at ngana. Iting kopo yang simbolo ning bayong kasunduan ning Diyos at mitatakan niya king kanakong daya. Balang minum ko kaniti, daptan nyo bilang kapigaganakan kanako. Uling balang mangan ko kaniting tinape at minum kaniting kopo. Babali tayo ing kamatayan ng Ginoo, angga king datang iya. Amano ng Ginoo. Salamat, King Diyos. Parang anong tayo may pamalit.
Ako ing mabiye tinape at tinipo iba't banwa nga naning Ginoo. Ing ninumang mga kaniti meya kapilanman. Ingginuman tabi ake kayo. Pamamasa ting maya pabalita, agpang kang San Lucas. Igaya ka o Ginoo. Tinggap nung Jesus, ting kekaldan at selitana na tungkol king kayarianan ng Diyos. Pepakayapan o ring sablang sukat pakayapan. Inyang malapit ng lumbog ing aldo, ding labing adwang alagad, lepitan de at sinabi ra kayo, palakwan nyo na laring tao, ban mi puntala ka ring balen o baryong pakalapit, balang manakit apanganda at apitudturan, uling mi kailangan iting lugal. Dapat nga ng Jesus karela, ikayo mismo, di na nyong apangan. Ngarang may kibat, 5 lamong tinapi ang pungadong asan, ting bakalmi. Buri mong mako kami ban saling pamangan para karing dakal at taong arete. Ating mga 5,000 katao, karing lalaking at syukarin. Nga ng Jesus karing alagad, palukulukan nyo lang makagrupong siya 50 katao. May mintugla ring alagad at pepaluklukan daw ring sabla. Kingwanong Jesus ting 5 tinape at adwangasan, tinalangaya banwa, at pepasalamat sa King Diyos para kareti. Piraso na lang. At saka no, diwang karing alagad, bani pamye karing tao. Ilangan mengan la at kinabsila. Labi lang adwang kaing, ding akat mura, ding alagad, inyang tipunan do ring tinape at aganda ring tao. Ing maya pabalita ning Ginoo. Mapurian ke Pao Kristo. Pakiramdam tamo po, King Omilio. Maya payapak po kay Hongan. Masayang kapiesta na ning banala Eucharistia, fiesta ni kay katang Santa Misa. Ingaws tamo Corpus Christi. Anting nga nakamalati, darandaman ko na karing labi, daring ka na kong apu. Corpus Christi. Malaming sasabihan na ning pari at ning special minister of communion po tang tanggapan tayong communion. Katawa ng Kristo. Ing kabuuan ng lagyo po, Corpus et Sanguinis Christi. Ing katawan at daya ng Kristo. Mababanggit ing daya. Bala mo shortcut siya. Corpus Christi, katawan ng Kristo. Makanano, tayo kasi darake. Ing daya ng Kristo. At metong linapit ka na ako, among nga na, o potang sisimbata mo, ikayo mo ing miminom. Ikayo mo ing miminom king daya ng Kristo. Sana ikami mo naman. O yan po yung atsuking lub na ning Santa Iglesia. O ning practical dahilan. Anya pinemia bibye ing daya ng Kristo kasi sobra takarakal.
Pota kulang yung baldi-balding alak, ne po. Lalo na rin aliwa, masikan lang minom alak. Tsaka delikado kasi gagamit tang kopa pota miyugse. Pero yung peka masanting asangkan ngayon yung pandemic, sagli may papanawa. Yung Santa Iglesia nga na ginawa yung decree. Once you have received the body of Christ, gustong tinggap mo na yung katawan ng Kristo, you have received the wholeness of Christ. Tinggap mo na yung kabuuan na ng apong Ginoo. Gustong tinggap tayo yung katawan ng Kristo, balang sisimbata mo, tinggap tayo yung kabuuan ng Kristo. O yan po yung aral na ng Santa Iglesia. Yung Kristong kekatang pari, tune pari kapilanman, kawangis ng pangapari ng Melchizedek, tindam tala ring pamamasa, iya ing midadawon keng sakripisyo, iya ing kekatang pari. At pari tayo kapilanman kasi ing daraw na nakawangis Melchizedek, aliwa mo ing tinapay at alak. Ngunit ing daraw na ni kekatanggan na papari, ing mismong kayang katawan ang pondaya. Nga pupurian tayo at pasalamatan ing Ginoo ngining adtong iti, ing Ginoo ning Eucharistia. Muli kayo pong dinan kamasalan itang puntunan ng kabuuan. Corpus et sanguinis Christi, katawan at daya ng Kristo, kabuuan. Larawan ning ganap, ning buo, ning kompleto. 100% nga tamo pen. Nothing less. 100% ing dapat na ning Ginoo kay katamo. Potang kikimutya, pansinan nyo, buong buo, kompleto. Pabiyanangan. Alayang lalakwan para kay sarili na. King Ebanghelyo mo ngeni, kang San Lucas, anong kasanting itang kwento, ne? May kirapya ka ring tao, may naral yung patingapon kabakabukas. Kay ba't anong kapagal, may nuluya pa, hinulo no rin sablang masakit. Pepapakano pa. Binyanangan. Alayang tinagan kay sarili na. Nga daring alagad, paulyan nyo no rin tao, ali, payaring mission takarela, pakanan nyo lang. Potang mamiyang Ginoo kay katamo, 100%. Ing sarili na, ing biyena, ing katawana at ing dayana. Ibiyene kay katangan. 100%. Anya, ingasahan na kay katamo, nothing less. Kasi tuturo na katamong midawon. Tuturo na katang maging pari. Yung Santa Iglesia, yapin ng universal priesthood. Pari tangan. Balang metong kay katamo. Kami po pari kami as ordained, pero anting bininyagan, pari tamongan. Kawangis ng Melchizedek, dapat midawon, at potang midawon, mabiyasa sang midawon 100%, katawan ang pondaya. Emo 50%, 40%, 10%, nune 100%. Amen? Bakit kailangan tanggawan nini? O makanano, lumaway ka makapadurot. At hikit nini nga pong ginuyan kanita pa, hanggang yan niya kakit tam. Ding kapatid tamo, mas dakala ring
less than 100%. King Bie. Karakal daring anak alam pengari. Manintun tatang atima. Bakit? Orgo. Manulakan laking alimang bansa, ban manintunan. Sana makaibiyat ang 100% karing manintun pengari. Diyan ken mong lingap at masabal. Andiyan ken mong advice, amano, attention. Karakal taring ding empleyadong 100% sweldo. Lalo na ngayon ding casual. Panigobra ni paning gobyerno at aning kasakit. Irregular. Pero ilaman 100%. Panakitan. Pero atin kaya katamo po lampas paking 100%. Baka naman. Baka naman. Ay biyataya naman yung katawan at daya tamo karela. Dakal estudyanteng alang pamayad, tuition. Nung dakalang mag-aral, dakal na papalaring ay mag-aral. Dakal ortelanong alang gabon, sarili. Nga pakilaban tayo itang may kasarili lang sasakan. Tatam naman. Dakal pamuntok, alang belwan. Miras na dugo kayong posisyon, pero karas ka rin, magkasakit lang. Kailangan day suporta. Pamakyabe at pamisasan metong. Karakal balen, baryo, alang panyulong. At manatili laking kakaluluan. Lele lang syudad, pero pakakalulula rin tao. Ela 100%. Atin pin makwalta, dakal noman ding kalulo. Karakal bansa, king yato, alang kapayapan. King Ukraine hanggang yan magkasakit na rin tao. Uling ating gyera. Nya yung Corpus Christi mabiyang mabiye. Yung kayang challenge, hamon po kaya katamungan. Sana, IBAU, yung 100%. Uling, dakala rin may biye-biye, 10%. 20%, 50%, king grasyang pagkalub na ng Diyos kay katangan. Laganap po yung kulang. Karakal tamo dapat dinan, ampong katmuan, ampong kompletuan. Anya yung Corpus Christi et sanguinis Christi, ita mo din. We are the body and the blood of Christ. At intuturo na, kambe ko nga na, katmon tayo, ing kulang. Ketiking yato. Nya, kening aldong ini, buri kong ilibutad din kay katang pengaring lalaki. Father's Day. Kasanting nang alimbawa ning pamamye, ning tatang, siyempre, kambeda ring ima. Pero ilibutad tala rin tatang selflessness. Isipan ko po, kasakit na ning bokasyon na ning meto nga tatang. Di kami kaya maging tatang Pero yung tatang, gustong may kayanak kalingwanan na yung sarili na Ibiyanan na yung kayang katawan at yung kayang daya, karing kayang anak at pamilya. Kasanti nga bukasyon yung Corpus Christi et sanguinis Christi. Nga ganda kantala ding kikatang pengaring lalaki, ding mabiye pa, ang pondeng at na king banwa. At pakawal tala king apong Ginoo na
ing sakripisyong gagawan da, sana mo niya alanganggang tula kem puso da. Pumayan ing pengari. Baluye yan. Mayan ing manintunan. Mayan ing manyese pamilya. Nga sana yung pong sakripisyo yu, gawa na kong tunay pari, king kaya kong pamilya. Amidadawon, 100%. O migit pa, king 100%. Katawan at daya. At sana, itamungan, naliwa mo rin tatang, nepo. Aturunan ng Ginong Yesus, ngayon tong iti. Ingulagana ning sakripisyo ning sarili. Ban kanita, mi kompleto la o mirinan man dagdag ding dakal kakulangan. Kimbye. Amen. Anting kaya katang pakibat, ngatang sumabi, sasalpan tayo ko, King Diyos, ipang mayupayang tuto. Dinalang king banwa tiyatu, at kang Kristo ng anak ng bugtong na ginutamo. Pengagliging upaya ng banal Espiritu, ibait ng Santa Mariang Birhen, dinasalalam ng upayang Poncio Pilato, ipako king krus, mete at mikutkut, pinipaya ka ring mete, king katnungaldo, sinubliang medye, pepaitas sa banwa, makaluklok, wala ng Diyos, ipang mayupayang tutu. Iba't ka rin magbalik ka naman keti, panmakum ka rin mabye ang pongmeng amate. Sasalhan tayo ko, king Banal Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, ang samak ng Santo, king pampatawad at kasalanan, king pangasublirang meding mete, at king Bialananga. Amen. Kapatad manalangin tangeni, ban paulitamo, dakalang danupan, ding makapangan. Magnasang misasan metong, king kasalpantayanan at lugod nga tang sumabi, Gino, maging tinape na kasana ning biyemi. Ulitan tayo po. Gino, maging tinape na kasana ning biyemi. Bisasan metong king metong akasalpantayanan, king mabilog ay iglesia. Manalangin tamo, king aldo datang ya, potang ding sablang kikilala kang Kristo, bilang karelang Ginu, luklukla king metong mong dulang, ning Eucharistia, inya nga tamong manalangin. Gino, maging tinape na kasana ning biyemi. Misasan metong king metong alugod, ding sablang susuyo, manalangin tamo, king ingaldo datang yo, potang ding sablang balayan at bansa, atuklasan da ing sikanan lugod, king metong at metong, inya nga tamong manalangin. Gino, maging tinape na kasana ning biyemi. Misasan metong king metong dang tula ring sablang anak, amig primera komunyon, king banwang iti, ipanalangin tamo, impotang daratang ing kasakitan, manatili lang tapat king Gino, inya nga tamong manalangin. Gino, maging tinape na kasana ning biyemi. Misasan metong king kaligaligan daring daralan kasakitan, pauli ni danop, pagsalbat at sakit, manalangin tamo king Gino, baningaldo datang ya, potang ding sabla, mirinan lang katuliran, at akit ang magalang ingkarelang dignidad, ipanalangin ta king Gino. Gino, maging tinape na kasana ning biyemi. Misasan metong king metong apami kakaluguran, kaniti at karing sablang komunidad kristyana, manalangin tamo king Gino, baning kaya katamong Eucharistia, maging migit yang mabye at pasalungan na ing kaya katamong lugod, inya nga tamong manalangin. Gino, maging tinape na kasana ning biyemi. Ngini aduan tamo isarilitang kapagnasan. Kinong Yesus, binya mo kaya kami ing mabilog mong sarili. Gawin mo keng tanda ning kaya kang lugod,
at sopan mo kaming miye para king metong at metong kapamilatan ng kaya kang upaya, ikang mabibiyat mag-ari, manggaman king alanganga. Amen. Dito pong makasadyang mag-operta, lakad na lahat, muntaking libutan. Makiabit ang magkanta king dalit para king pamagsadya karingayon. Napiling pamagsaya, maging alak ning kekang lubog, maging dalit ning kekang tula, maging kekang kagawan o Ginoo. Nawel Ginoo, iting tinape, tinape sinira, king sakit at lungkot, tinape ning pagan, tinape ning kaplas, gawan mo neng tinape ning tula, maging tinape ning pamagsaya, maging alak ning kekang lubog, maging dalit ning kekang tula, maging kekang katawan o Ginoo. Nawel Ginoo, iting tinape, tinape ning lugod, tira-kera kaya, tinape ning puso, tinape ning lingap, gawan mo neng tinape na ning maging tinape ning pamagsaya, maging alak ning kekang lugod, maging dalit ning kekang tula, maging kekang katawan o Ginoo. Nawel
saya, maringalang ning kang lukod, maging dalit ning kang tulang, maging kang katawan o Manalangin kayo kabatad, banding kay katangdawan, matanggap lara pa ng Diyos, sibang mayupahing totoo. Tagapana sa ning Ginoy tingdawon karing gamat mo, king kapuri at ikaligaya ning kayang lagyo, king kakatamoy kasaplala at king mabilog ng Santa Iglesia. Ginuman anulasan nanging tinapi at kalis adaraon mingeni, iatad na king kayang iglesia, ing pamisan metong at kapayapan at tatalakaranda. Itiaduan mi, king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Ing ginuman tabaya kay kayo. At kekan timurin, Iyat nayo ding pusoyo. makayat na no king Ginoo, Pasalamat tamo king Ginoo Dios tamo. iti karapat dapat at matulid. Tunepin karapat dapat at matulid ing pasalamatan dakang parati. Numan karinoy pa, Diyos king alanganga at lubos mayupaya, king kapamilatan ng Jesucristong ginumi. King tauling apunan kabang makaluklukya king lamesa kabering kayang alagad, dinawo na ing kayang sarili keka, anting alang musing a kordero, ing matatanggap ayin na babiyaganap akapurian keka. I Kristo binyene ke kami iting kapigaganakan king kayang pamaylasa, bani pagkalam na ke kami ing kayang makakabo sa upaya, manggaman king kapupusaning panahon. Kaniting maulang sakramento, pekanan ming balayan mo, at pasek nangan mo king kabanalan. Ban ing pamilya ning meto ketawan, lumakad ya king sala ning meto nga kasalpantayanan, king meto nga pamisamak ning lugod. Lalapit kay ngeni kaniting makapagmulalang sakramento, ban makisulu king kekandulang at sumulong king wangis ning sinubling mebya Kristo. Ing yato makisan metong yaking banwa, bani kanta ing bayang dalit ning pamaglalang, kabang sa sambanda kat pupuryan manggaman kapilan, ngamingan kakanta. banal yang Ginoo, Diyos sa mayupaya, bitnuyeng banwa, bitnuyeng yato, iketang ligaya. Hosana, Hosana, tingkang atas kataasan. Hosana, Hosana, tingkang atas kataasan. Wan-wan yaing daratang, king lagyo ning Ginoo. Wan-wan yaing daratang, king lagyo ning Ginoo. Hosana, Hosana, tingkang atas kataasan. Hosana, Hosana, tingkang atas kataasan. Tingkang atas kataasan. Tunay kapin banalo ipa, iking sibol ning sablang kabanalan. Ulinita pagparalampumi, pabanalan mo sa detingayin king espiritu mo. Ban para kay kami magawalang katawan ng pondaya, ning ginuming Heso Kristo. Bayo yami daon kusang loob kimpamay lasat kamatayan. Kinwaning tinape at pepasalamat iyakeka. Pirasonet binyene ka rin kayang kakaluguran at ngana. Kwanan ye iti kongan at kanan ye, iti yung kanakong katawan.
amidawon para ke kayo. Makanyan mo naman kay bating apunan, kinwaning kalis, pasibayo yang pepasalamat keka. Minyeneng kalis ka rin kayang alagad at ngahana, kwanan niya iti ko ngan minom ko kaniti, iting kalis ning kanakong daya, ing dayaning bayo talanganggang tipan, mibubu para ke kayo, at para ka ring sablang tao, banketa mi patawaran da ring kasalanan. Daftan nyo iti bilang pamigaganaka kanako. Ipasyag tayang eling misteryo ning kasalpantayanan. Inia ngeni gaganakan mi o ipa, ing kamatayan na at pamanyubling mebye. Daraon mi keng tinapi na ning biye, ing kalis ning kaligtasan. Layan ming pasalamatan keka, ing pepalirian mo kaming matampang, talakad kingarapan mo at sumuyo keka. Mapakumbaba ming pagamuha mo, kingi kaming ansang misulusulu, king katawan at daya ng Kristo. Tipunan na kami, yanting metong ning banalay Espiritu. Kanakan may pa, ang Santa Iglesia mo makalaganap meto yato, miganap yasa na king lugod at kapayapan. Kambiyaning pakamalan ming Santo Papa Francisco, kaya kaming malugod o Obispo Florentino, ding sablang Obispo, sablang Pari, sablang taong malugod susuyo, king karelang balayan. Ganakan mula naman ding kapatad mi, matutod na king kapanayan ning pamanyubling miye. Dingge ni gaganakan mi at tatayran king panalangin. Tanggapan mo ng sawi pa king masala mong kakarinan. Pakaluluan mo kengan, gawan mo kengan karapat dapat magkamit king bialanganga. Pankambe ng Maria, Birhen induning Diyos at indumingan. Kambe ng malugod ng esposo San Jose, kaya bedaring apostol, kaya ng Santa Monica, San Agustin, ading sablang banal, tinupad king malmong kaburian, king kekabanan ng panahon, purian dakat paligayan, king kapamilatan ng Jesucristong kekang anak. King kapamilatan ng Kristo, kambena at keya, ipang mayupayang tutu, kagom ning banal na Espiritu, pupurian dakat parangalan, manggaman king alanganga. Amen, amen, Alleluia, amen, Alleluia, amen, Alleluia, amen. Ituro na katasang mabiyasang midawon king katawan at daya tamo ning Ginoo, kabang nga tamong manalangin. Ipa
Ikapos mo kayang ginukis sablang marok, malugod mong ipagkalubing kapayapan, king panahon mi. Ban king saup ni kayang pakalulu, parati king mikabos king kasalanan, miligtas king sablang kaligaligan. Kabang manaya kami, kambiyaning maligayang kapanaligan, king panyatan ng pasibayong Yesu Kristo, ake kaming talapangapos. O ginuming Yesu Kristo, as sinabi ka rin kaya kang apostol, ing kapayapan lalakwan ko kaya kayo, ing kapayapan ko babiya ko kaya kayo. Emos sa babalikdan din kaya kaming agawang kasalanan. Nuning kaya kang pansinan, ing kaya kaming kasalpantayanan at lugod. Pamayapan mo kaya nga natipunan, nagpangking kaburian mo, ikayong mabibiye at mag-ari, manggaman kingalanganga. Amen. Ing kapayapanan ng Ginoo mantabe sa kapilan man kaya kayungan. At kekang timurin. Matula tangi dake karing kasiping ing kapayapan ng Kristo. Kapayapan. Kordero ng Diyos na nagalis ng mga kasalanan ng sanlibutan. Maawa ka sa amin, Kordero ng Diyos, amin lalako, ing kasalanan ninyato. Pakaluluan mo kami. Agnus Dei victoris, peccatum mundi, dona nobis pacem, dona nobis pacem, dona nobis pacem. Kapatid, di kinutang Iso Kristo, ing kordero ng Diyos, ing milalako king kasalanan ng yato. Kapalad na ring mayaos, kaniting banal ako munyon. Gino, kumatampang tanggap keka. Dapat- Dapat ikas may nga mano mo, kumayap na ako. Makatawan at daya ng Kristo, sadsad mong hingan, king biyarang angga. Amen.
liwataman, mabilugayat metong tamong katawan king metong Panginoon. Ing pamisagsagan, etutong manayon, ing balena ning Diyos, katawan ng Kristo. Ikakabatad kamo, ikakalungkot kamo, anak na ning Diyos ang malugod. Ito nga tinapin, ito nga katawan, ito nga balayan, ning ito nga Ginoo. Yaya liwataman, mabilugayat, metong tamong katawan, king metong Panginoon. Ilupit kalog na ingkayang sarili, bilang pamahalan, inuman din sabla, maging pamangantasa, maging inuman tasa, waring sablang pagpanagarano. Neto nga kanapin, neto nga katawan, neto nga balayan, ning meto nga Ginoo. Yaya liwataman, mabilugayat, metong tamong katawan, king metong Panginoon. Ing tauling apunan, kabang-abangan na, karing kalukuran, nga nang menabilin. Di kakalukot kayo, walang metong ke kayo, antimoy lukot ko ke kayo. Meto nga tinapin, meto nga katawan, meto nga balayan, king meto nga Ginoo. Yaya liwataman, mabilugayat, metong tamong katawan, king metong Panginoon. Ing pamisagsagan, etutong manayon, ing balena ning Diyos, katawan ng Kristo. Ikakabatad kamo, ikakalungkot kamo, anak na ning Diyos ang malugod. Ito nga tinapin, ito nga katawan, ito nga balayan, ning meto nga Ginoo. Yaya liwataman, mabilugayat, metong tamong katawan, king metong Panginoon. Panalangin tamo. O Ginoong Jesucristo, babiyan mo kaya kami kaya kang katawan at daya, kaniting Eucharistia, anting metong atanda, king agyamang ngeni makarake mo na kami, king biyemo. Manano na sana nga kamtan ming lubos iti, king kayarian, anong no ka mabibiyat mag-ari, manggaman king alangangga.
Siklod Tampo. Manatili tampong makasiklod.
Tantum ergo sacramento murcem lui et antiquum Panem de cielo prestitis Tiei, Omne delectamentum sinceramente. oremus. Deus qui nobis sub sacramento mirabili, passionis Tuae memoriam reliquisti, tribueque sumus, ita nos corporis et sanguinis Tui sacra mystere venerari, ut redemptionis Tuae fructum in nobis iuditel sentiamus, qui vivis et regnas in saecula saeculorum. Divinong kapurian, mipuriing Diyos, Mipuri ang Diyos. mipuriing kasanto-santusan ng lagyu, Mipuri ang kasanto-santusan ng lagyo. mipuri Yesu Kristo, Diyos ampon taong tutu. Mipuri Yesu Kristo, Diyos ang taong totoo. Mipuri ang lagyu ng Yesus, Mipuri ang lagyo ng Yesus. mipuri ang puso ng kakamal-kamalan. Mipuri ang puso ng kakamal-kamalan. Mipuri a Yesus king Santissimo Sacramento ning altar. Mipuri Yesu Kristo, King Santissimo Sacramento ning altar. Mipuri ang banal na Espiritu ing Parakleto. Mipuri ang banal na Espiritu ing Paraklito. Mipuri ang emunanong degulan ay duning Diyos e Mariang kasanto-santusan. Mipuri ang emunanong degula na induning Diyos, i Mariang kasantusan-tusan. Mipuri ang banal at ememusinga ng pangakagli. Mipuri ang mapalad at emimusinga ng pangakagli. Mipuri ang maligayang pangauli na banwa, kaladwa at katawan. Mipuring maligayang pangayuli na banwa, kaladwa at katawan. Mipuri ang lagyo ng Maria, Birhen amponindu. Mipuring lagyo ng Maria, Birhen ng Pongindu. Mipuri ay San Jose, ing wagasan ng esposo. Mipuri San Jose, ang kawagas-wagasan ng esposo. Mipuri ang Diyos, karingkayang anghel, ampong banal. Mipuring Diyos, karikayang angeles, sampon santos.
Talakad mo po. Anting Father's Day po ngayon pangaditara ng kikatang tatang, misasan mo itong taking panalangin para karela. Deng at kung pengaring lalaki kini, adong ko duko kayo para kayong panalangin. Manalangin tamo, o ginong Diyos sa babiyabiya kiti sulip at karin banwa, bendisyonan mo la rin pengariming lalaki, ring tatang mi, dening at tsuketi, ang ponding at tsuking kaya kaming kaisipan ngeni, mabiyaman ocho na king kaya kang karinan. Kambering asawara ilasanang maging mumunang talaturu ning kasalpantayanan karing karelang anak at kapamilatan ning amano at maya payilimbawa lugaran dalaring pamilyara king mitmong tula at kalawsan na loob. Idayo mo king nanumang panganib, di na mong maya pakalusugan at parati kang manatiling kaya bera king biera. Iti adwan mi king kapamilatan ng Kristong Ginumi. Amen. Amen. Ngayon po para kang tauling bendisyon. Inginuman tabe ake kayo. At kay Bendisyon na kayo ng Diyos sa mayupayang tuto. Ingib pa ating anak, ating banal na Espiritu. Ing misami daw umeta ng kayaben ng Ginu at idake ing kakatang sariling kayaben. Salamat, King Diyos. Maya payabak po. Wakatana at ipamalita, lugunan ng Diyos, inutamong sabra. Wakatana at ipamalita, ingkayong degulan, ikatabong ibalita. Ingkayong degulan, ikatabong ibalita. Isabla-sabla ka, tapos at tungkulan, ipamatuntuntan, kung ipamatuntuntan.